Bonzour, bann frer, bann ser an Kris e tou bann kikenn ki pe ekout mwa. Ebien, mo ti anvi rakont zot mo temwagnaz, seki Lesegner Zezi Kris finn fer dan mo lavi. Ofet, tou pou koumanse, depi lane dernier, kot la, mo ti gagn enn panse for, koumsi pou rant an kontak avek le paster Gopal, legliz Goodlands a Lil Moris. Ebien, mo finn dir a momem, be petet mo panse ki pe dir sa, alor mo pa finn pran sa kont. Epi lane finn koumanse 2020. Lane finn koumanse, ebien, ti ena touzour set dezir ki ti la. E mo finn dir a mo mari koumsa, mo dir li, to kone, si par lagras de Die, sa lane la nou resi al Moris, nou pou al legliz Goodlands. E li dir mwa, wi, si nou pou ale, nou pou ale. Ebien, apre nou finn rant an konfinnman, e pandan konfinnman, nou finn gagn lagras pou ekout bann mesaz de nou bann paster ki ti pe prese atraver le rezo sosio, nou bann paster lokal, kot la nou finn vreman beni. Nou finn osi resevwar lagras pou nou ekout nou bann paster a Lil Moris. Ebien, tel ke nou bishop limem ki finn vreman donn nou bann mesaz extraordiner. E ti ena osi paster Gopal e osi lezot paster. Ebien, mo pa kone kouma pou explik sa, me bann mesaz ki paster Gopal ti pe prese, koumsi dan so mesaz, ena kiksoz ki ti interpel mwa. Ebien, mo finn kontigne ekout li, mo finn kontigne res an kontak avek so bann mesaz, e apre konfinnman, li finn kontigne prese lor le rezo sosio. Ebien, mo finn kontigne ekoute, e dernierman, li ti pe pres enn seri mesaz lor vink bann zean. Ebien, kan mo finn ekout sa bann mesaz la, pou mwa, bann frer, bann ser, vreman, se te pa enn panse ki mo ti gagne, me set panse finn vinn koumsi enn konviksion dan mwa ki mo bizin rant an kontak avek le paster. Ebien, la, vreman, enn zour, mo finn telefonn li. Mo finn telefonn li e mo finn agreableman sirpriz par so emabilite, li finn resevwar mwa bien. E kifer sirpriz, parski mo pa ti tro kone, mo ti pe ezite o debi pou mo sone, parski mo pa kone ki li pou panse, kouma li pou pran sa e kouma lezot pou pran sa. Me mo ti kone selman ki mo finn gagn enn konviksion pou mo sonn li e mo finn obeir a sa. E mo kone se te enn direktiv de lapar de Die ki mo ti'nn resevwar. Ebien, mo finn sonn li, ebien, lerla, nou finn koze pandan mem pa 2 minit, e li dir mwa koumsa, les nou rant an priyer. E mwa, ofet, mo problem, se ke pandan boukou letan, mo finn viv bann blokaz dan mo lavi. E apre, ti ena enn kiksoz ki ti dan mo lekor, koumsi ti pe marse, ti pe bouze, kan mo dir ou bouze, li ti pe vreman bouze. E mo ti kone ki sa bann kiksoz la, sertennman, li pa vinn de Die, parski nou servi enn Die, aleluya, nou servi enn Die ki oper bann gran soz. Nou Bondie, se le Die de la delivrans e so volonte pou nou lavi, se ki nou al de glwar an glwar, ki nou prospere dan tou bann domenn de nou lavi. E kan mo dir ou blokaz, se te blokaz, ou kapav ena bann blokaz ki dan ou fwaye, ou kapav ena bann blokaz ki dan ou finans, problem finansie. Ou kapav ena bann blokaz dan le minister, hein, ebien, oubien lezot blokaz ki ou kapav pe trouve dan ou lavi. Ebien, nou bizin kone ki se soz, li pa vinn de Die, e nou bizin osi rode kouma, aleluya, nou pou kapav sorti ladan, parski se pa, mo pe dir, se pa lavolonte de Die pou nou lavi. Nou bizin ena set dezir koumsi pou trouv nou lavi progrese, pou trouv nou lavi selon le plan de Dieu ki li finn forme lor nou. Alor, ebien, se la ki mo finn al fer bann resers dan lapriyer, mo finn rod lafas de Dieu. E mo finn osi ena lasans, Dieu finn permet ki mo tann bann mesaz ki bizin. E le bishop mem, li ti prese, li pres sa bann tip de mesaz la, lor bann blokaz, ki aport bann blokaz dan nou lavi. Ebien, e mo finn osi vreman poz Bondie boukou kestion. E Bondie finn reponn mwa par bann sonz, Bondie finn reponn mwa par lezot mesaz mo finn resevwar. E la, koumsi Dieu vreman, sa dezir ti dan mwa koumsi pou rod kone kifer mo lavi li koumsa, ebien, Dieu li finn reponn mwa, li finn reponn mwa. E mo rann Bondie gras pou sa. E li pa selman finn reponn mwa, me li finn osi diriz mwa ver kikenn ki pou koumsi ed mwa ladan. E se la vreman ki Dieu finn met dan mo leker pou mo sonn le paster Gopal. E kan mo finn sonn li, e li dir mwa, apre 2 minit de konversasion, li dir mwa, "Les nou rant an priyer." E kan nou finn rant an priyer, li finn fer mwa fer bann renonsman. E vreman, pandan ki li ti pe priye pou mwa, mo finn tre, tre, tre sirpriz. Kifer? Parski ti ena bann kiksoz ki ti kasiet dan mo lavi ki petet mo tousel kone oubien tre pe bann manm de mo fami kone. Ebien, lerla, kan li ti pe priye pou mwa, li finn dir se soz avek egzaktitid, bann kiksoz ki ti pe kasiet dan mo pase e mem ki al odela de mo pase, ebien, ki mo finn aprann, ki Dieu finn permet ki mo kone atraver lafami egzakteman koman. E lerla, vreman, kan le paster ti pe sit se soz avek revelasion, avek egzaktitid, se la ki mo finn vreman koumans vomi, mo finn santi mwa boulverse. E nou finn rant dan enn moman vreman de delivrans, mem atraver le telefonn. E avan sa, li ti dir mwa koumsa, kan li dir mwa, "Les nou rant an priyer," li ti dir mwa koumsa, ena enn anz ki la kot mo ete. E vremem, efektivman, mo finn santi vreman laprezans de Dieu avan ki, koumsi li koumans priye pou mwa. E pandan ladelivrans, a enn moman done, li ti dir mwa koumsa, "Met mo lame lor mo vant." E kan mo finn met mo lame lor mo vant, vreman, mo finn vreman vomi. E ladelivrans finn kontigne. Epi, a enn moman done ankor, li ti dir mwa koumsa, mo pou santi koumsi enn manto ki tom lor mwa. E vreman, avan ki li dir sa avek mwa, mo finn santi kelke soz sorti depi lao e ki li koumsi li tom lor mwa, koumsi li anvlop mwa. E la, vreman, lerla, mo finn santi koum dan enn pli ot nivo, pli intans laprezans de Dieu. E dan sa moman la, mo bann frer, mo bann ser, li ti dir mwa, le paster ti dir mwa koumsi ena enn latmosfer de rir la kot mo ete. E efektivman, mo finn koumans vreman riye. E kan mo finn riye, kan mo finn koumans riye, la li dir mwa koumsa, ena ankor kiksoz ki pou koumsi sorti. E pandan ki sa moman ki mo pe riye la. Ebien, an plin rir, vreman, apre mo finn vreman vomi ankor. E mo finn santi koumsi bann kiksoz ki kit mo lipie, ki kit mo lame, ki kit mo labous, kit mo figir. E mo finn vreman resanti se soz. Ebien, apre ki sa finn pase, li dir mwa, kontigne respir for laprezans de Dieu. E kan mo finn respir laprezans de Dieu, a enn moman done, koumsi mo santi mwa koumsi dan enn lie, dan enn plas kot tre, tre bon. E dan sa lie la, vreman, seki mo kapav dir ke ti ena laba enn lape inexplikab, ti ena laba koumsi enn latmosfer inexplikab. Kifer? Parski ti ena laba koumsi enn divan ki ti pe monte, ki ti pe sirkile otour de mwa. Me a enn moman done, koumsi sa divan la, koumsi li finn soufle plis dan mo figir. E kan mo finn santi sa vreman koumsa, mo bann frer, bann ser, e enn moman done, mo pa ti kone kouma mo pou konport mo lekor, parski mo santi mwa koumsi mo pe anvi danse. Mo lipie pa pe kapav tenir dibout, e mo lipie pe al dan tou so sans. E la, ebien, mo finn santi tre for laprezans de Die dan mo lavi. Tre, tre for. Se enn moman ki ti vreman agreab, ki ti vreman, ti enn bon lexperyans. Epi, bon, kan nou finn get ler apre, nou finn sirpri ankor, parski boukou letan ti'nn pase, nou pa ti pe mem santi letan pase. Ebien, e seki mo rann gras Bondie, se ke le paster, li osi, li pa finn trouv letan pase. Se limem ki finn dir mwa, to kone ki ler la? E nou finn kontan ansam. Li osi, li finn riye la kot li ete, li osi dir, laprezans de Die, li ti la. E mo bann frer, mo bann ser, apre 8, 9 zour apre, le paster, li ti sonn mwa limem. Li'nn resonn mwa, e avan li ti sonn mwa, mo ti fini pe trouv dan mo lavi bann kiksoz koumsi ki ti'nn debloke. E ti ena vreman bann sanzman ki vreman remarkab dan mo lavi. Apre, li finn dir mwa, mo rapel le zour li ti sonn mwa, li dir mwa koumsa, mo dir li koumsa, mo'nn sorti, li dir mwa koumsa, to kone, rantre, mo pou priye ankor avek twa. E kan vreman mo finn rant lamezon, ebien, li finn priye ankor avek mwa. E apre ki li finn priye ankor avek mwa, mo finn vreman trouve ke sa kiksoz ki ti koumsi dan mo lekor ti pe bouze la, ti pe marse la. Ebien, ziska zordi, mo pa santi sa ankor. Set soz koumsi finn kit mo lavi konpletman, e mo rann Bondie gras pou sa, parski ti enn zafer ki vreman dezagreab pou mwa. E seki mo ti anvi dir zot, se ke, bann frer, bann ser, se ki pou Bondie, pena baryer, mem par telefonn, pou li pena okenn problem a sa, parski nou Bondie, li omniprezan. Nou Bondie, li omnisian, li azir kan li anvi, li azir la kot li anvi pou azir, la kot li ena pou li azir, li azir, malgre ladistans, malgre le pei, kan Bondie li pou azir, li pou azir pwisaman. E mo rann Bondie gras vreman, parski mintnan mo pe viv ankor bann lexperyans apre sa delivrans la. E mo rann gras Bondie ki vreman mo santi mwa ena enn lape interyer, enn pli gran lape interyer. Mo lekor, mo bann frer, bann ser, mo santi mo lekor vreman, vreman leze. E mo kapav dir osi ke mintnan, kan mo pe servi Lesegner avek enn pli gran lasirans, e osi mo pe trouv dan mo lavi koumsi laprezans de Die, li finn vinn pli, koumsi mo pe pli kapav resanti, experimant laprezans de Die dan seki mo pe fer pou Lesegner. E mo rann gras a Die pou sa, tou laglwar li pou mo Zezi. E mo kapav dir zot, bann frer, bann ser, se ki nou kapav pe servi Lesegner, nou kapav enn lider, nou kapav dan leservis pou Lesegner, me ena bann lasenn ki ankor bizin pou tonbe. Ladelivrans, li telman profon, ladelivrans, mwa, mo finn fer lexperyans ki ladelivrans, li telman profon, kot ofiramezir ki nou avanse avek Die, ena ankor bann lasenn ki pou bizin tonbe dan nou lavi, afin ki nou vinn pli efikas dan lame di Segner, afin ki nou al dan bann pli ot nivo de glwar, pli ot nivo de nou kapasite, kot nou kapav servi Lesegner avek plis efikasite. E enn lot nivo di Sintespri dan nou lavi, pou nou kapav vinn vreman efikas dan lame de Die e dan lavi de se ki, kouma ti pe profit nou minister. E vwala, bann frer, bann ser, vwala, mo rann Bondie vreman gras, mo dir Bondie mersi pou le paster, e mo priye ki vreman Die kapav servi li ankor, donn li ankor plis, amenn li ankor dan bann profonder de la parole de Dieu, e nou kapav vreman et beni par la parol ki Die met dan so lavi. E mo priye osi ki vreman Die kapav kontigne akord li sa minister de la delivrans la, afin ki, par la gras de Die, ki Die finn akord li, ki vreman bann kikenn ki vreman dezir, ki vreman swaf pou et delivre, swaf pou progrese, vreman swaf pou sort dan enn dimansion pou al dan bann lot dimansion, ki Lesegner vreman kapav servi li e dan lavi de son pep, o nom de Jésus Christ. Vwala, bann ser, bann frer, tou laglwar li pou Zezi. E bye bye.